Coba, buruan kita ke band. Ya ayo, iyalah punya anak jadi apa bae pepengenan. Untung gua mesisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Bu, buru, kita main. Stop, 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 Mbak. Bukan begitu mainnya, salah mulu. Ya elah, bagaimana sih? Begini salah, begini salah. Ini lu gimana nih? Main begituan gak orang berat si Baba mah. Nih lihat ini. Nih, Ba, begini nih mainnya nih. Ini banyak buat ketokan ya, Mbak. Yang mana diketok ya? Kemarin Nyai diajarin Bang Ari gimana ya? Ya elah, gini sama gue aja lu gua berat. Maka harus sana ngajarin gua lagi lu. Udah gua nandur ke nandur, lu segala ngeband lagi lu. Elah.